Nii, minä olen Kirke, 16 Viljandist, ilmselgelt Eestist. Ja minä tulen siia laagrisse sellepärast, et ma olen siin varem juba mitu korda käinud. Ja ma tean, kui üli lahe laagers on ja kui toredad inimesed siin on. Nii et, ja. Tere, olen Liisbeth ja tulen Soomest. Olen 15 ja tulin siia laagrisse, et saada uusi tuttavaid teiselt poolt maailma. Tere, mina olen Kaisa. Ma olen Eestist, täpsemalt Pärnust. Tulin keelelaagrisse, sest mul sõbrad soovitsid, ütlesid, et siin on väga vahva. Ja siis tahan siit saada uusi tutvusi ja kogemusi. Tere, ma olen Sille, ma olen 15-aastane ja ma tulen Soomest. Ma olen siin sellepärast, et see on juba minu kolmas kord, juba tean kui lahe ja kõige parem laager see on. Ja siin saab väga palju eestist ja eesti keelest õppida. Tere, ma olen Susanne, ma olen 15-aastane, ma tulen Soomest. Ma tulin siia sellepärast, et ma tahan õppida eesti keelt ja saada uute inimestega tuttavaks. Tere, ma olen Rene, ma olen 17-aastane, ma olen Harjumaalt ja ma olen siin sellepärast, et selaga nüüd osuta ja siin saab liikorda päevas süüa. Tere, minu nimi on Emily, ma olen 14 ja ma tulen Iirimaalt. Ma tulin see laagrisse sellepärast, ma tahtsin parimat eesti keelt ja ma tahtsin leida uued sõpru. Mina olen Kerlin, 16-aastane, tulen Pärnumaalt Konga vallast ja mina tulin laagrisse selleks, et arendada ise ennast ja anda teistele parim laagri kogemus. Ai, tere, nimi on Frank ja mul on 13 aastat ja ma tulin Ameerikast. Ma tulin siia laagrisse, et see on väga lahe ja mulle meeldib laagri. Tere, minu nimi on Calvin, ma olen 14, ma tulen Prasmaalt. Ma tulin siin, et see pärast mul meeldib laagrisse ja mängida teisega. Tere, minu nimi on Karl, ma olen 13, ma olen Prantsusmaal ja siin laagris on absoluutselt kõik aga. Minu nimi on Sofi, ma olen 17, ma tulin Venimalt ja ma tulin laagrisse, sest ma tahan arendada oma eesti keelt. Tere, ma olen Inga, ma olen Saksamaalt ja ma olen 13. Ma tulin siin laagrisse, ma tahan parema eesti keelt rääkida. Mina olen Nele Liis, ma olen 15-aastane, tulen Eestist, Põlvamaalt. Ja ma tulin siia laagrisse, et arendada oma keeleoskust ja et oma julgust saada juurde. Mina olen Liis, olen 16 ja tulen Eestist ning ma viibin praegu maailma parimas laagris, kus on kõige paremad inimesed. Tere, minu nimi oli Set, ma olen 15-aastane, ma tulen Iirimaalt ja mu ema on eestlane. Ma tulin siia laagrisse sellepärast, et ma tahan 12. klassi lõpuks teha eesti keele eksami ja ma tahtsin siin õppida eesti keelt. Tere, minu nimi on Kristel, ma olen 14-aastane ja ma tulen Iirimaalt. Ma tulin siia laagrisse kolmandat korda tagasi, et palju siis õppida. Tere, mina olen Astrid, mul on 15 aastat, ma tulen Prantsusmaalt ja ma tulin siin laagrist sellepärast ma tahtsin uued sõprud teha ja eesti keele õppida. Ma olen Desiree, ma tulen Itaaliast, ma olen 16-aastane ja ema on eestlane. Ma olen siin laagrist sellepärast, et ma olen nagu mitmes laagris juba käinud, aga see on ainuke, kuhu ma kogu aeg iga aasta tagasi tulen. Ja see on väga lahe. Mulle meeldib. Ma olen Tuuli Emili. Ma olen 16 aastat vana ja tulen Soomest. Tulin siia laagrisse sellepärast, et kohtuda uute inimestega, veeta toredalt aega ja seda kõike eesti keeles teha. Tere! Olen Karina, olen 17-aastane. Tulen Eestist, Tartu linnast. Laagrisse tulin, sest tahtsin leida uusi sõpru,
ja väga lahedalt aega vette. Tere, mina olen Saara. Ma olen 14-aastane ja ma elan Marokos. Ma tulin siia Eesti laagrisse Eesti keelt õppima ja uusi sõpru leidma. Tegelikult see on väga tore siin. Minu nimi on Mariotu ja olen 14-aastane. Ma tulen Norrast ja siin laagris ujume ja sööme kogu aeg, suhtleme üks teisega ja oleme nagu üks suur pere. Tere, minä olen Artu. Olen, elän Suomessa. Tulin Eesti laagrissa sellepärast, että oppida rohkem eesti kieltä. Minä olen Lonne, ma olen 17-aastane ja elan Norras. Ma tulin siia laagrisse, sest mul on eesti keelega raskusi. Tere, olen Toomas, olen 15 aastat vana ja tulen Itaaliast. Tulin siia Eesti laagrisse, sest juba teist korda olen siin ja siin on aeg tegevust teha. Ja väga lahe. Tere, minä olen Heili, minä olen 17-aastane. Ja olen Tallinnas. Ma olen siin tuginooreks ja ma olen siin laagris sellepärast, et oli ka aeg, mille ma tulen ka ühte Eesti laagrisse. Ja siimaani on siin väga tore. Ma olen Aini, ma olen 15 aastat. Ma tulen Rootsist ja ma tulin siia laagrisse selleks. Nägi tore välja ja ma tahtsin eesti keelt õppida. Yay! Minä olen Alex, olen 13 aastat vana. Elan Amerikas ja minu sõber Suvidas seda laagrisse.